Merhaba arkadaşlar. Bugün size Premiere Pro'da ses efektlerini göstereceğim. Her zamanki videomuzu basılı tutup timeline paneline sürüklüyoruz. Ve ses efektlerine girmek için audio paneline tıklıyoruz. Açılıyor. Ve efekt kısmına gelip audio efektten arkadaşlar açıyoruz. Ve burada bir sürü efekt çıkıyor. İstediğimiz efekti, ses efektini istersek bass olsun, channel volume olsun. Bir sürü ses efekti var arkadaşlar. Ben bu ses efektini kullanmak istiyorum. Oynatalım. Evet. Ben Sercan Bayraktar, 28 yaşındayım. Evliyim. Memleketim Giresun. Burada bir sürü ses efekti var arkadaşlar. Simple parametrik ses efektini kullanalım. Ben Sercan Bayraktar, 28 yaşındayım. Evliyim. Memleketim Giresun. Ailemin tek çocuğu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir sürü ses efektleri var. Bu ses efektini de bir deneyelim. Ben Sercan Bayraktar, 28 yaşındayım. Evliyim. Memleketim Giresun. Ailemin tek çocuğu. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi burada bir sürü ses efektleri var ve herkes videosunda istediği gibi farklı ses efektleri oluşturabilir ve dinleyebilir. Bu ses efektini deneyelim arkadaşlar. Son olarak videomuzun son kısmına geldik. Ben Sercan Bayraktar, 28 yaşındayım. Evliyim. Memleketim Buradan da arkadaşlar Giresun. videomuzun desibelini ayarlayabiliriz. Gördüğünüz gibi bu kısımda. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.